Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nay, ti asawam ti agtuk-tuk-tuk, Andrea. Apay adi mulok tan tiri daw. Ay nawaw, baybay anyo tatang, tapadasan na ti maturog itirwar. Agruam day tao. Amo ka mangmangig na Andrea. Agbilang ak iti talaw. No di mo luktan, agawid ak iti ni nana. Isa! Dua! Talaw! Nay, makaungitin. Ay nabay anyo tatang, makapauman ti kastang aramidan na. Marabyan nga agawid, inton agawid na barbarta. Talaga, di mo kaya taluktan ah. Agawid ak iti nana. Di nagtusal-salud-sudan. Mapayat, jak nagawid. Tadi mo madluktan tiri daw. Ah! Una yan. Anya ti aramidam dito'y balay, katrabi infidel anak ko. Sapay na barbarta ka. Dito ya ka maturog na. Iti anya agapaw, ang mga nuur-urayan na ka ti asawam. Wano, adda ka di sa anyo ang nagkinaawatan. Adda ka di manen kalukwan ngay naramid mo, ah. Di na ngamin luktan tiri daw. Asino nga minti ng ibaga amarabyan ka. Anyat orasan. Nasaba ba? Ay nawaw. Anya nasapa mo't nga ibagbagam si ka Fidel. Kat no alas 11 itirabi ay. Isulat! Alas 11 pa lang. Isa nasaba ba? Ay unay kan ay anak ko. Di ka kadi mabain iti katugangam iti kastangar aramidam. Ay na! Lalaki ti katugangan. Sigurado ang maawatan nanang. Anya. Siguro, ti asawa man ti tataulan dagiti aso mi idirabi Mari Andrea. Ay nawaw, nakunampay Mari Maylin. Una yan day tang asawa Mari. Talaga sakit ti ulo day ta Fidel, Mari. Dila agbain man iti kastang aramidan na. Kanayon laangan amarabyan. Inton sumangpat na barbartak. Tidakas na makadisturbo iti kaaruba. Hay na, pod no launay Maray. Amom kaday, anapuyatak idirabi gapo iti taul ti aso may. Hay, isong arod amabainak kadagiti kaaruba, Mare. Agasum man nga min day ta alas 11 iti rabi panagawid na Maray. Ang mga no adamat ti kasinsinnarak na. Nangagkukat nga ada ti kasarsarita na. Anya ti ko na, Mari Maylin. Asino ti kasarsarita ti asawa? Ay na, lawan kaun. Diyak ko maibaga iti kumarek. Ngam na ilaw anak mo tan. Apay adi ka sumumbat, Mari Maylin. Ay, kwa, Maray. Diyak ang monopod no ti atap ko. Ngam idi na minsan anak pasintruak. Nang ko nga ada ti sabali akasarsarita ni Pari Fidel iti silpon na. No sa anak nga nagkamalay, Joy tinagan na Maray. No kasta. At dagayang manen textmate na, Mare. Nasaya at mat tanagawid kan, Fidel. Pasensya ka, no, ito lang agawid ak. Bakit? Buludak man ta cellphone mo. Ha? Anan mo? Ay nawaw, basta adda pangusara. Ay, kwa, lubat. Madamdaman ton. Itad mo ka diwon, no? Ay, nawaw. Ipabulod ko kan ka. Nga maagure ka ta, i-charge ko B8. Buti nga rudan, tasyak ti mangi charge. Ay nawaw. Ay, saan? Syaklatan. Agpudno ka man kanyak, Fidel. Adda ka di limlimad mo, ah? Naa.
Awan! Anya ko mga iti ilimod ko, mate. No kasta nga rod, itad mo kanyak ti cellphone mo. Unay kan, Fidel. Apay aya. Asino to'y nakasave iti contacts mo, ha? Ha, ay sus, nakita na pala, mate. Asino to'y smart load ang nakasave iti contacts mo, kuna? Ay, ni... Oh, Kwa. apay anak kabaybayag ka sumungbat. Di mo ka di-expectaran ang makita, ha? Ah, si Kaki Dimut. Di ko na ita. Ni Manang Esther. Di bakit nga akin ko kay titirsi na dya paradaan? Saan asyak ti ululbudam si ka, Fidel? Takabisadok ti numero dagiti store owners dito lugar tayo. Saan ada ito'y ti numero ni Manang Esteranya? Ay, ikwa, Jay. Ay, ang mga no, barbaro tisim na. Ay, nawaw. Ibagam tipod no kanya kuno dadaulak da ito'y cellphone. Ha? Ay, ikwa, bakit? Ni kwa data? Ni Joy. Asino, Ajoy? Ay, close friend ko mo ita. Ng friend only. Aging ganala iti-text. Bakit? Nay, apay mbait ngayon ruwar mo dagita gamit ti asawa. Mandriya, anak ka. Talaga apapanawag da ita, Fidel, tatang. Ha? Ay, nawaw. Apay apo panawam. Saan lang ang mamartak ti asawak? Babaero pa'y? Agasam, tadda pa'y kanumat ti close friend na. Ay, nawaw. Ay, di kang dadaraso daw sa iti desisyon mo, anak. Ang mga noo maala pa iti nasaya at asaritaan da ita. Ay natatang, saanin ang maala da ito'y itinasaya at asaritaan. Mangibabain da ita, Fidel. Anyan tulaangan ti panunutan dagiti kaaruba iti kastangay naramit na. Ah, anyat kahit mo asawan. Ang mga no panunutan da, alumuslos siya nga kon, iso akanayon nga agbartek ti asawak. Wano saan, los siya nga kon, iso ang nagsapol iti sabali ni Fidel. Anya? Ha, uray kastuyak laang, at damot maipanakil ko, tatang. Ay, makamukay nga ruda namang sulbar iti parikot yaw. Diya kaya ti makibiyang, ta mga no dumakil pa iti problema yung agasawa. Ay na, Mari Maylin, masurunak iti asawak. Close friend na kanumagayam day Ajoy. Anya? Day tatipod no, Mare. Kateks na laang kanong ngamjak mamati. Amok a more than friends da. Una yan ni Pare Fidel. Nupay kasta, ipadas mo akasarita, Maray. Ang mga nuad dapay ti pagbaliwan na. Ay nawaw, awanlat amukon, Mare Maylin. Ken may sa, manu atawan matan anagan anusak. Saan mat amabalin atong palbiag nga anusak ti asawak, Mare. Wan makidi ah. Pasensyan ti asawak. Ngam sa anak akas kadagiti daduma a babae nga agan anus iti mamartak kan babaero nga asawa da. Jak kayat ti may stress, Mare. Ad da abo maketak no kwa. Wan makidi ah. Narigat nga agpayso ti kasta, Maray. Nasaysaya atan no agsina kayo pay laeng. Tapno makapagpanunot kayo anaimbag, Maray. Nay, anya dagita na isa ko nga inyawid mo, Fidel, anak ko. Gamit po na lang. Ay, nawaw. Di mo ibaga pinapanaw na ka ti asawa, manak ka. Ninanang mit. Saan mit ah? Saan nakapinapanaw? No saan naka pinapanaw? Apay nga raw, dakilat ang nagawid ka dito balay. Ay, kwa. Ay, siyak, tinagdesisyon na pumanaw. Anya, Ay, kasama mo ngamin. Kanayon na matapagsasawan ti asawak. God's will siguro da ito yun ah. Inli sinak ti Diyos iti mabalin na pakaisagmakak. Kaslan tumaarmalay tingiwat ni bakit. Ang mga no isop iti pakaalak iti sakit ko. sardangan nakman si ka, Fidel. Ha? Di mo amaw ti lablabidam. Anya ang God's will mo't nga ipagpagam. Iraman mo pa'y laang mat ti Diyos iti kalukwam. Anyang aminan ti gagara yun, nanang? Mas daawak laang aminan ako. No apa nagawid ti asawam iti balay. Anya ti imbaga na kada kayo ayan, nanang?
Kasla ka nung amin armalay tingiwat mo. Iso ang nagdesisyon nga agawid ijay balay. Hay, inulbudan na kayo manen ti anak yun, nanang. Kinapudno na, siyak tinang papanaw ken kwa na, nanang. Anya, kastoy nga amin, nanang. Kanayon amarabyan nga agawid. Inton sumangpat, na barbartak. Saan laaday ta? Addapay sa bali a babae akatetex na, nanang. Close friend na kanukit. Anya, nukasta. Basol na matgayam. Ay naglukon day ta, Fidel. Ta ibaga na pailaang a God's will tinapasamak. Anya, naibaga ni Fidel ti kasta, nanang. Wan nga raw danakaw. Usaran na pailaang tinagan ti Diyos iti kalukwan na. Ay, pasensya kayo, nanang. Kaya't kulaang nga ikan iti pagnakman na ti asawak. Iso akas ta tinaaramid ko. Okay laang, Andrea. Nasaya at kit di at ikasta nga inaramid mo. Barang makaamiris ti anak ko. Kantap no agbuteng metlaang agaramid iti kalukwan. No ammo na anaturod ka nga asawa na. Tay, imay ka, mate. Rosita, balayan. Ay wan, Carlos Abalayan. Imay ko lang kinasarita ti manugang ko. Ay, jak madam mo kadagita nga gasawa. Nagadaw ti di da pagkinkinabatan. Ang bilibak met iti anak mo, tauray nangiwat anak kao. Kadi na magkabkabilan. Wan takabutang na ti anak mo, Abalayan. Kan maysa, basol metlaang ti anak ko. No apay anak kapungtot ti asawa na kenkwana. Ay, maragsakan ta, saan ka konsintidor, Abalayan. Ay talaga kasta, Abalayan. No asino ti kammalay, iso ti mamagbagaan. Narigat metlaang tagbalin akon sintidor, ken man nakibiyang iti apadag iti anak tayo. Dumakkel ti ulo da, ken amangan no adda maisawang tayo, wenno maaramidan tayo, ket ad-adda pay adumakkel ti isyo. Pudno launay tanak ko na mabalayan. Umayak man kumatang, Auntie Tarsing! Awan ni Auntie Tarseng, Fidel. Nay, sika magantag banbantay, mari may line. Wan, siyak ti tinangdanan na. Wan gayam, kumusta kayon iti kumarek? Di ka pa nagsarsarita, maray. Si kantumo ngamin pare. Nagadu ako lukwam. Ay nawaw. Narigat mo't no pilitan mi payla nga ornusan ti gulo iti nagbaitan may. God's will da ito yun, mari may line. Anya agad swilmut nga ibagbagam. God's will. As in, plano ti Diyos. Anya, tapabasulam payla ang mat ti Diyos pare. Ay, nalawag mat akarma ti mapaspasamak kang kaita pare. Bunga daytan ti kalukwam. Nagkapuan niya, nanang. Nagkapuak itayan da Abalayan, Carlos. Napan ko kinasarita ti manugang ka. Ay nawaw. Apay anapan kay payla ijay, mate. Apay ko maasaan. Mabuteng ka ka di amaamuak nga inulbudan nak, Fidel. Ay na, kas nakunak kada kayo. God's will da ito yun. Anya nga iti maramidak, mate. No kasto iti plano ti Diyos para iti relasyon may kini Andrea. Ay agsardeng ka man si ka, Fidel. Basol day tang ibagbagam. Anya God's will nga ibagbagam bat. Ti bagam kit day. Adu ngamin ti kalukwam. Iso napasamak ti kasta. Ay na, nagsingputak tupay. Jak kabkabilan ti asawak. Wan, saan mo akabkabilan ti asawam? Ngam saksak tammat tirik na anak ko. Maawatak ni Andrea. Makapa-stress man mo ti mamartag nga asawa. Aglalo pa'y numakitetext mate ka iti sa balay. Anya? Ay na, pangaasim man, Fidel. Sarda nga munday ta God's will nga ibagbagam. Tasaan God's will ti kasta mapaspasamak. Resulta day ta dagiti kalukwam.
Talaga ka dingawan ti planom ang makisarita iti asawam si ka Fidel. Awan ti planom nga agkid daw iti pamakawan na. Kwa, panunutak pa ya. Na, apay kumapay laang apanunutam. Saan mo't ada kayo ti agsakit ti lapayag na? No agsao-sao tinangiwat nga asawak? Ay na anak ko, awan tinangiwat a misis no nasingpet ti mister. Kasano nga rod no God's will gaya manday taoy. Ha? Sayang lati oras ko. No di naktumot lang ikan iti second chance ti asawak. Be, unay kayo? Magsipat kayo bay? Mamin ano ka di nga ibagakken ka asardengam ti mangibagbaga iti Godswill. Unay ko? Naglawag asika ti adda kalukwan na iso ano siyak ti sika. Demon o saran tinagan ti Diyos. Tapno maibagam a husto laeng tinaaramid tanalawag met a kilo. Makakatawa man iti asawa, Mari Andrea. Ni, apay ka di Mari Maylin. Adda ka di manin kalukwan nga inaramid na. Awan mo't, ngam nadakamat na agad swil kanu, ti kasta mapaspasamak kada kayo ita. God's will, tapno mailiklik kanu iti mabalin apakay sagmakan na, Maray. Anya, naibagan ni Fidel day tamare. Wan, Maray. Ay, talaga nga agar aramid day ta tao. Naimbaglangan tanaturod ka amang sungsungbat kinkwa na, Maray. Narigat met ngamin no agul uli magtayulatan, Mare. Mabit lang, Maray. Nisamot pari pidil ti agturong iti ayan nyo. Ay, nawaw. Anya nga tamanan ti ibagaday ta at tao. Ay, tinasayat, Maray. Agawid kan. Sigurado asika ti gagara na. Kaslasabong pa'y ti imot na. Agistorya kan to kanyak no kwa, Maray. Sabong para kan ka, bakit? Ay, nawaw. Sa anak mat adimawat iti sabong, Fidel. Pakawanan na ka din, bakit? Kasano nga rod apakawanen ka. Kat mapan mo kanumat ibagbaga God's will tinapasamak. God's will tapno mailisi ka iti pakaisagmakam. Naimbag kumamot no imbagam God's will tapno agnakam ka. Ngam saan mat nga rod? Panagkunam ka di? Kat husto ti kasjay nga aramidam, Kun kunak lang da dya, bakit? Aklo nakakamalik. Iso asuray. Bunga ti dakas nga aramid ko, tikas tayo mapaspasamak kada ta, bakit? Naimbag mat na nakaamiris kan. Uwan, bakit? Jack kahit nga agsina ta. Jack na erwam. No ikanak iti may sapay agundaway. Ikarik nga agsingsing putakon. Rumbang lang, Fidel. Maminsan pa'y nga agaramid ka iti kalukwan. Di mo namnamaan nga awaten ka pa'y nga agsubli dito'y balay. Nalawag ka di, Uwan, bakit? Nalawag. Agyaman na ka, bakit? Ay, nawaw! No sika tinakabasol, agpakumbaba ka. Amirisam dagiti nagbidutam, katliklikam ti agaramid iti may kaniwas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.